Dwi'n seriously excited am yr un yma. Hwn yn mynd i fod yn awesome. Heddiw, dwi'n cael cyfweld eilistr go iawn. Mae'r dyn yma yn actor, mae'n Gymro, mae wedi bod ag pobl y cwm, ac yn rhai o ffilms mwyaf Hollywood. Rowch groeso mawr i Mr Fantastic ei hun, Ioan Gruffudd! Clap! Ows, beth ti dda yma? Pwy ar y dweud na Ioan Gruffudd yn dod? Mae'n yn hollol siomedig. Serious letdown. Anyway, well i fi cyflwyno chdi, ie? Os ti isio? Yn eistedd fi heddiw, mae met fi Yws Gwynedd, Saer Coed o Gaernarfon. A ni fel eisiau mynd am beint o chdi? O'n i'n gwybod bod chdi eisiau gwneud hyn. Mae rhaid bod rhywun wedi gael chdi fel backup. Just a codi Ioan Gruffudd ddim ddod. Rei, cwestiwn gynta. Sy'n fod i Leonardo DiCaprio? Os dwi'n mynd i ddweud y gwir, mae rhan fwyaf cwestiwn yma Ioan Gruffudd. Oedd y pedwar cyntaf am Titanic. Cwestiwn Yws Gwynedd, Saer Coed, Yws Gwynedd, Titanic. Na, do, chdi ddim yn Titanic. Fantastic Four, na. Yws Gwynedd, Saer Coed. Dwi wedi gael un. Cwestiwn am waith Coed i'r Saer Yws Gwynedd. Ydy drws pren ar yr Atlantic Ocean mewn freezing conditions ydy gon i ddal Kate Winslet a Leonardo DiCaprio ti'n cael maen nhw'n agos i Ioan Gruffudd a di safio nhw? Mae'n dibynnu os dyn holo cor yn y fideo dwi'n mwyn. O, diddorol. Dwi'n meddwl bod yna fwy o buoyancy i holo cor, ond wedyn mae'r twll, yr handle yn mynd i adael dŵr fewn dydy. Deitha am dy waith fel Saer Coed ta? Dwi'n mynd i mwy. Ti'n gael lot o splinters? No. Ti di bildio biwro, neu cwpwrdd, neu scurting, neu wardrobe? Dwi'n mwy fatha stwff modern, twa. Sneb eisiau glod hyn agos. Gwaith Coed, tic. No'n i roi croes to hwnna, ia? Titanic, tic. Ti'n mewn band? Ynddo? Ti'n mewn band. Nes i'n ofio bod chdi mewn band. Deitha ni mewn band? Yws Gwynedd yn yr band. Lle mae rest o frisbee dyddi yma? Dwi'n gwybod. Mae un yn byw mid Wales a mae llall yn Dolwyd Elan. Felly, i rheini o chi sydd ddim yn gwybod, oedd Ows yn arfer bod y frisbee, dod? O'n i arfer bod mewn band yn y frisbee on. A chi rili poblogaeth, sŵn unigryw fel country rock efo trumpets ar ben fo. Mae'n wir, ynddi? Wedyn, nes di fynd i chwarae efo Coed am 12 mlynedd, a neud drysa felly, a scurtings. A wedyn, nes i glwad tsunami ar y radio a meddwl, mae nhw boblogaeth, felly nes i ddwy'n producer nhw, a dwi'n sŵn nhw, a dwi'n frontman nhw, a wan ti know yn y big time. Wyt Yws Gwynedd? Di Gar. Di dyna nes i. Ti'n fan mowr o Bob Dylan, wyt? Dod i yn. Felly pan bod chdi swnio fel tsunami a ddim Bob Dylan? Cos nhw sy'n boblogaeth, de? Ti eisiau chwarae gem? Iawn. Rwy'n i gael gem, dwi'n licio gael yn Be di gora Gareth. Os o jingle? Os am jingle na? Fydden ni'n neud jingle? Bwbrw-wap-bap, shwbrw-wap-bap, shwbrw-wap-bap, Be di gora Gareth? Reslo ta bocsio? Reslo. Ia. Ci ta cath? Ci. Ia. Teli ta radio? Radio. Na, tri cwestiwn o'r internet. Te ta coffi? Coffi. Na, chips ta salad? Chips. Ia, chips. Fantastic Four, ta Fantastic Four 2, Rise of the Silver Surfer? Silver Surfer. Na, U2 ta Celt? Celt. Tri cwestiwn, mae'r ddau yn awesome. Y bandana ta y rods? Bandana. Ia. Cacan ta bisged? Gacan. Na. Gwall cwrs ta gwall straight? Straight. Na. Y reira ta tsunami? Tsunami. Tri cwestiwn, maen nhw'r un peth. Hwna oedd Be di gora Gareth? Gyd i fynd, dwan Ows. Diolch yn fawr, Gar. Gwrs o fanna. Diolch. Ta, bai! David! Wadi wedyn. Heb bod y person rong wedi cerdded i fewn, a hwnna'n oce, do?